Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Semoga kabarnya baik dan sehat walafiat, urusannya dilancarkan dan diberikan rezeki yang berlimpah, tentunya berkah. Dan selamat menunaikan ibadah puasa ya. Sekarang saya mencoba ngabuburit nih, menelusuri jalan Sumedang Cengkayang. Bagaimana untuk jalannya? Yang belum tahu atau yang ingin mengetahui jalan kondisi terkini di jalan Kabupaten Sumedang Cengkayang ini, simak videonya, jangan skip biar nanti teman-teman bisa mengetahui untuk kondisi terkini tentang jalan Sumedang Cengkayang ini. Oke teman-teman, tanpa berlama-lama simak saja videonya dari awal sampai akhir berikut ini. Nah teman-teman, kita sudah memasuki ke area akses keluar masuk gerbang tol Legok Pasir. Di sini jalannya cukup lebar, masih kotor. Dan untuk akses keluar masuk ke sebelah kanan ya dari video ini, kita akan melanjutkan ke daerah Conggyang ya. Teman-teman, jalannya sedikit menyempit di sini, dan untuk jalan di depan kita ini ternyata banyak lumpurnya nih. Harap berhati-hati bila melewati ke sini yang menuju ke Conggyang maupun dari Conggyang menuju Sumedang. Di sini jalannya agak berlicin. Menggunakan sepeda motor harus berhati-hati ya. Nah teman-teman, mudah-mudahan ke depan ya secepatnya bisa diperbaiki kembali, bagaimana tol Cisumdawu ini sudah rampung semuanya, dan jalan ini bisa diperbaiki dan diperlebar atau dihotmik kembali ya, seperti sedia kala, seperti dulu ya. Jalan ini sangat mulus dari Sumedang menuju Conggyang.
Dan ini dampak dari adanya pembangunan tol Cisumdawu. Jadi mobil dan truk melintasi ke sini membawa material-material berat.
Nah teman-teman, ini turunan curam ya di daerah Cidempet ini, dan harap berhati-hati juga, jalannya bergelombang ya. Dan untuk video ini saya rasa sekian dulu, dan terima kasih untuk teman-teman yang menyimak sampai akhir ya, dan selamat menunaikan ibadah puasa. Dan saya mohon maaf ya, videonya terlalu panjang, dan saya undur diri saja. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi di video berikutnya.